Acha, Takla bhai, nangtum kevangji election ke komat aparty ansi jokji ko? Ne kejokji ke, ili Arleng Hijan aparty aphan lo ko. Ili Arleng Hijan ke jam ko, aparty do mati ko, nani APHLC tho, nani BJP tho, nani Congress tho, nani SG tho, CPML tho, dopik mati ko. Ison ma ison nangning kehang aparty aphan choice thai ko. Ne ning kehang aparty ante APHLC aphan ko, J.I. Kathar aphan lo jokpo. Oi, lason nangthanang mati ko. Acha, nang J.I. Kathar aphan si jokji pulo. Ante APHLC asymbol chinidunlo ma nang? APHLC asymbol ke torch lo ko. Torch oi pra ko nang ta, nang ta chinidunlo ma nang ke? News langle ma? Ante kopilo ma ko? Kesi bhai, kesi, echo chingke ba kesi, chinilo ma? Papusi J.I. Kathar ke kesi arjan enong ma puke nang chinilo bo. Mo laso kesi ke pu do ma ro kangtipji aphan lo. Anke aro ingtip pen te lang papu si po. Laso mano e ko J.I. Kathar aphu kangtang ke nang ta chaidun e, ne chaidun e, madu chaidun e ko. Kehai ta kehai lo ma pilo ko Chongvi? Kehai ta kehai lo ti ko, kosonsi hai ta pura ko nang ta. Chu kedam dam BJP meeting, hari purong speaker lo theklong lo bo ko nang ta. Ba hum khali khali he. A meeting along bang ko-an kachetong nang theklong lo bo. A meeting laso arni te arni keso keso. Netum jirpo pen chelang lo ma. Hor jun damrong ko. A meeting meeting arjun de, kopi dong chethan ne, pi dong chethan ne, pi dong chingvai ne. Thang chinin de. Nang kalilo ne talo Chongvi. Kopilo nang ke? Gari dodo atum aphan ke nangthu ta kiro pinak ko. Netum ta ebeng andun ma nangchevoi phak ma netum girlfriend ta chupon lok ma netum ta halangson chemrong ko. Mesen lo ke ante good idea. Nang ta pute nang girlfriend pen netum jirpo pen. Ante itum aphan ke chuman chumi lo ko. Anta bang atum ta theklong ke itum aphan ta. BJP meeting itum gari kesolai dun ami achok chatlo pusi nangthin pabon di itum aphan ta. Itum ni ke reset ko. Reset se de pura ko nang ta. Nolo mo kai nang ke resak jak ji te cheplang plik ko. Oi, kaike la Arleng Ethe aphe ni menchot ke pulo ko di. Bang ke pu Arleng Ethe aphe ke menthu the pu. Menthu hak ko. Komatsi nang ketham di ko Arleng Ethe aphe menthu the pu? Oi, la ta bang chepanang alam lo he. Lam ve ong kangnek iji alam thelo he di. Acha Takla Babu bhai, non bang kedam tam lam long lahai alam ke, non keplang lain kopi alam ma kopi asai ma la lekem sunak dei. Chok bhai lapulo. To tangte non kevangji election ke anuttin tame chini hulo ke ya. Di. To tangte itum mani ta alom soba ke slogan nangpidun nang bo. J.I. Kathar aphan aning pathedunlo nang. Hang nang. To Chongvi hang paprang lo. APHLC zindabad, zindabad. Zindabad, zindabad. Zindabad. BJP pahai nang ma? Oche. Kopi johoi lo. Cheteng ni bublo ti bhai. BJP dong meeting dun ong man lo. Mo man tu ne APHLC meeting ta lapu hang chai no ko. Chodak puli ma. An eji bu Takla bhai, mo lake matha chet pole. To tangte chekak nang bo Chongvi. To chok, bela chetong nang dei. Oi to. To don atum pini video bang lapu-an si ington pon-ik koklo, lasi non puthot kevangji video along le anuttin tame chetong thu-ik nang dei ho. Don atum nanglitum Chongvi channel nangkelang pi pen nanglitum subscribe ik-edet tike. Lasi neli asapso content keme nangvan pi thek channel. Nanglitum jongsi neliphan ening parong thek pulote, nang subscribe pi thek pulote, neli ansi akeme content nangvan pi-ikji. Lasi anuttin akorte ingjir atum tame lapen kethe ding atum tame lapen jirpo jirpi atum do-an tame la neli channel lang pen subscribe ik vek tha. Please pen choningri-iklo nanglitum aphan dei ho, pardon. Kurvangthu nanglitum aphan. All of you, bye bye, tata, see you next video. Okay, bye.